thobela ka moka a ke le dumediše mohle e ka be le gona bana ba modimo le dumediša ke nna ntate Thobejane ka mo bola Bakersford ba tsaya bana bešo re leboga le ntate Mokoto ga ya kgonne go re bula mahlo re ya mo leboga hlanka modimo a kgonne go re bula mahlo jalo ge ke tsopola bonnyane jwaka ke tsopola leeto la ka boripana ke rile ka la nako e ke sa dulana kua Pudungwane go ne mogala jo mongwe ba re ke Mamabolo a swere bolwetse jwa kgomo re fela re dula le yena a re anegela mehlolo e le gore lekganyane o be a e dira Joseph lekganyane o be a e dira jwalo ya re ka lengwe la matšatši a re anegela setori se sengwe a re ntate o mongwe lekganya o ba nyaka go mmontšha maatla a fela a mo šupetša leswika le leng mola a re wa le bona leswika lela ka kua fase ga lona go na le meetse a wa tseba re ka ya na a fela a mo hlalosetša a mmotša seo jalo ka le lengwe la matšatši ena Mamabolo re duko a re anegela setori se sengwe a re o ile a roma mogala jo mongwe ana mola Pudungwane go be go ne morula ka kua mašemong a re wa o bona ona morulo ola tsamaya ka 1 ya bošego o namele o tla tlo o boa mpotša gore na o boneng a mmotša re a apare khaki gobane khaki o ka re go e apereng e swana le matlakala a morula ke nnete monno before 12 ya bošego e betha o ile a ya a namela morulo ola ge a o nametše a dutse kua godimo ga morula ya ba ya betha 1 ya gare ga bošego ke ge a bona baloi ba etla a bona baloi ba etla ka dihlopha-hlopana ba etšwa kua le kua le kua le kua ba dula moo ba go fihla go etla le poso a bona ena ntatola ke ga a bona le mmago le ena a etla eba go le boima go le bothata ke ge a dutse mola a thaiditše o kwa gore no e mosadi a gagwe ka re mmago ba le gona le mosadi a gagwe o nyaka gore ga a tlile kua gae ba tle ba mo hlabele kgogo ba se ne mo hlabela kgogo ela ga a ka ja namelantse ke bona ge ba feitše ka yena ba then mosadi o tlo kgona go mo laola gore a mo fe tšhelete ka moka jalo ke ga a thaiditšana mola gore no kore o ka re o bona filimi ke ge ena poso ya bona ka re o be a fela a butša wane o molomong a belela mathata a gagwe jalo o mogala jo e lekganya ba nyaka go mmontšha maatla ke a bona a nego le ona jalo ke ge ba mo fa sehlare ba efa ela mosadi a gagwe ba mo fa sehlare no ka a fihla molaele kgogo then o tšhele hlarese ka mogare ke mo jalo o tlo o mo kgona ke ge jalo a ba dutse ke ka morago ke ga a bona jalo meeting ola o thoma go phatlalala jwalo jalo ba phatla ena jalo ke ga a go thoma go folwa ka morago mola ba šetše ba phatlaletše ba tlile diripana kore meeting o ka re be le meeting o wa tšhelete ka moka go tšwa kua le kua jalo go tše mola a theogile mo fase ya ba tlhophana se sengwe gore sa dira gore se mmone ba ile ba mo kitimiša ba mo rekediša go ne leope lengwe le sedule ga le tshela a rotoga ke ga a fetoga mohlare ba lae ba rotoga ke ba khutša ka mofase ga mohlare wa ga ba thoma makare o kae ba mo rogane jana mola ba rogana ba re mare a rapele badimo wa gabo o ne mahlatse
ba rwana ba morwana mola, and then ena ka re o fetogile mohlare o maketše ke ge batho ba le ba khutša ka mo fase ga gagwe mola ba dutse ba lebeleng ko ba sa mmone ke ge ba sepele ba boela morago ke ge ena ka morago a šala a fetoga gape a boela e ba motho ke ga e o thoma a ya ga hlalosetša lekganyane gore o boneng. Hei ke ga thoma go bona gore ya mo awa ke ya boa le masogana a mangwe nako e ke sa dutse ka kua ka nako e fetile ke sa dutse ka kua ba ile ba ya kua plekeng mošite ba re ke leboa kgomo ba nwa jwala le bona ka be ba tlile ka kua ba tlo kgopela dithapelo jwale ba fela ba utswa jwala jo ba bonwa ge ba ntse ba utswa jwala jo ba bonwa ba tla e le late gare ga bošego ga jwala jola ke tsebe bona go ba tagole jwang ke ge ba bona e ba santse ba tshele sekontiri sela ke ge ba bona o ka re ke meetse ba thoma go fohla marogo a bona then ba re ba tshela noka. Hei ge ba re ba tshela noka ba fohla ge ba ekwa kgolela dipele tše le balo kamarano ba nagana gore ke dikepe o more ba tshwarane ka matsogo more o bone sekepe se ke sa go thula aba ge ba tshela mola ba maketse ba tsene ka kua bonwane ge ka mosema dipotšiša gore bana a fa maabane nna jona jo re be re bonele na bo be bo re bontšha eng ke a gopola go ne mošemane mo ke ntse ke bereka le ena ka kua le masiku ba re mmitša ba re ke nkgadime o kile a tloga a felela ena ena jwala ene lekgano ba morata ka kudu nkgadime awa ka re monna go šule a re šia a hlokofala moya gago lona a o robala ka khutšo. Hei e nkgadime ge tšatši lengwe ke jua ke theogetse o ile jwaleng a nore mesa thobjana šala monna ke sa jwaleng ne bolengwe ba re ke kgoletsaneng a lema ka gaufi le podingwane ga ile mola ke ge lekgaena e tla rena nkgadime o kae ke ge ke re no o sa ile gana kua o tšwe wa boane jwale ke no re uka mogare wa boa ka re tšea re o ba swere re joe ba re ke okthokere re fela re bitšana ka yona ke ga mmitša re nkgadime e tla mo kapela ke a go nyaka. Hei ke nkgadime ke ga re ke go bela 5 minutes hei o ile a kitima ka kudu o tsebe mo ke distance nngwe e le gore o ka kitima mara o tlo tšea awara gore o bo fihle hei o ile a kitima kore ga mmitša ape a ye kore motho wa hebela a re ka re o gona ka mogare gante jalo o hebela o e tla mokae ka ra wa morena ke a fihla ka re gantši be re mmitša morena a re morena awa ke a fihla kgoši ke a mmitša e kgoši ke a fihla ne jwalo hei go le ga a fihla kua ke ga gola fatshe ka mogo a ba a lapile ka gona tšatši lengwe ile a no motse a molaiša a ya mo rekela case ya jwala a tla mola geiting a morela gore a e fetše. Hei ba tseba bana bešo ka nako e fetilego ge re le ka molawa re di bone kore taba tše re di bone ka kua tše dingwe tša tšona tše a tšhoša o swane mogala jo molena o kile a bolela re o ka re e be le wa ka mogana le jena re yena o godišitše go lana leje ene ba re ba tloga ana kua bodingwane ba ya Cape Town ba re ke bodingwane ore moria ba ya Cape Town ba tsamaya ka noga o kare noga e ba e bitša re ke sefane sa bone ba tsamaya ka no ba tšea 30 minutes ba ya go Cape Town e ba fihla kua Cape Town ore ka mofase ga lewatle e ba ya under the ground ka mofase ga lewatle gonne batho ba phelago ba e le gore o hwetše le gore ga go ne factory area go dikofi tše le ditee tšela ba no factura fela container ekwe
gante e dirwa ka fase jale ke ga re botša re e dirwa ka fase and then le makhura a le go ja ba ba rekiša dibasene makhura re ba dira ka motho le teela re ge lenwa motho hei ke ge ntato la bolela lebile a re batho ba baedi a re bishop tšepedi ebile gore two giant e ba ba ka dragon e one ba ba ka dragon e one two giant fighting for one dragon e ba e baka go tloga ka from ka 1966 go fihla today and ka morago dragon e ba e baka e ile ya hwa mafelelong ya hwetša gore no ba šomiša dimamedi maatla a dimamedi ka re mola pele go bofelo e kwa ba re kereke moloi o ba sa tsene ke nako le gore ba sa šomiša the power of dragon ga e sa swana le mola ka mokgwa e le gore batho ba bantši ba ile ba ntšha diphiri ka mokgwa ga e sa swana le mola maatlela a yona ga a sa swana le mola peleng ka re batho ba bantši ba ile ba ntšha diphiri jalo ke ge ntate wa re hlalosetša a re no le diaparo tšela ba di aparago mohlomong ke uniform ba re no o tla phela go le ka fase gore o ka sebe bohlale yona koporo le dino phela e swere mind wa gago jalo tšeo ka moka re leboga ntate Mokoto a ile a kgona gore fahlolola a nyaka go tseba gore na moya o ke moya o jwang o tšwa go kae le ntate mo o la fetša a ntše a bolela mola re tabe ya go profeta no ba sa o rena o ba kgona go tseba gore motho kgona mmotša gore no o tlo bela ganeng a ba mo fele leina la ngwana wa gago ka tšatši la tlo go bela ga lapa a morelele leina ka mokgwa ba tseba diphiri a ile go a rutiwa ka yona hei a re le taelo o ka se phete wa swara taelo tša banna bale ge o ile wa swara letswele la mosadi ditaelo tša banna bale o ka se ka ba di swara le basadi kana kua mori ya gore podingwane go na le mo e le gore ga ba gate ke ntša tšona ba re mo mosadi ga a tsene tate o la hlalosa diphiri tše ntšhi ka kudu a di hlalosa ka lela matšatši ke tlo nyaka clip ya gago ke tle ke mo tsopole le kgone go kwa ga di hlalosa ke tle ke mo tsopole le mokweng ka nnyane ga a tlo di hlalosa ke tla mo nyaka ka tla ka montšha la tla la mokwa ga di hlalosa le piantse o kare ke sana le yona hei a tsa ntate Mokoto a tla re thuša ka baka la gore ge ke gopola o tlogana kuago ka re foromana kuago 2010 ga ke kwa taba di ja bo ntate Mokoto a le ko bo 2012 ke gopola lebile diklipi tše mdile ja ntimela ba le bang kgopele nngwe yela a ngwano mongwe a ba lla a re bomporo ba dira eng ke gopola o mongwe a ke tsebe gore ke mang a nkgopela yona gore na o ne diklipi ke ke ba romela yona jalo ke šetše morago until le gana jalo tsa swa jale ke fa bokopana jo ke bo tsebago ka kerekeng ke tšwa go yona ke tseba ntho engwe le ngwe gore go diragala eng hei ba tseba ke nne a le di-spirit tšela tše dintši kgona go go tshwara gore o se ka ba wa tšwa ka matase wa bona bontši jwa bona ba bangwe tše ba swere ba palela ko go tšwa ke ya go paenta ke ya go tlema gore o se ka ba wa tlogela kerekela jwale rena e no ba ka mogao wa modimo gore re kgone re phunyoge re kgone go tšwa e no ba mogao wa modimo re leboga ntate Mokoto le rena le le gore a fetša ebile re tšere sephetho ra amogela Jesu jwalo ka mophološi go bona go amogetse Jesu Kriste go fa bohlale wa kgona go lemoga kore
go be sefifi sela be se go apere mo sefahlogong sa kgona go tswa mo go wena, sa kgona go tswa mo go wena ka baka la gore o tlo kgona go lemoga dilo tše ntši gore go diragalang mo bophelong. Jwa re leboga ntate Mokoto ga a kgonne go re ntšha, go re inola le go ntšha dififi tše be di re apere. That's why ebile ke le kwa morago ke le ka tlhaloganya gore nna be ke sa tshepe gore na ke rekelang ka e tlogela ka mokgwa e le gore no ke be di-spiriti di be di nkgorametse ka gona gore ke leboga Modimo wa le Modimo ka nnete ga a palele ke selo, Modimo ga a hlole ke selo, Modimo ke yena fela gore go mo tšere o mo amogetse ka mophološa ga gago and o mo tšere ka nnete o kgona go tulela le tšohle ka moka, o kgona go bontšha. Ba tseba bana bešo ka nnete Modimo o gona. Re leboga ntate Mokoto ke mo šetše morago go tloga kgale that's why ke rane ka go from 2010-2012 ke ntše ke thaetša bona bo Theta FM ba tloga mo ba tsena mo ba ba raka ka baka la ona moya o. Jalo re leboga Modimo gore Modimo o gona o a phela. Ke sa tlo bolela tše ntši, ke buile bana bešo le subscribeng le re thekganeng, ke buile ke sa tlo fa tše ntši ka mokgwa ke tsebago, ke buile bana bešo. Welcome to Mzansi Culture Show. Ke buile ke sa tlo le fa tše ntši. Jalo bana bešo ke a leboga, ra boa gape re kopana gape ke tlo tsopola bonnyane jo bongwe jo ke bo tsebago. Ke tla no fela ntatola ke le tshepetše gore ke tla boa ke le fa yena la kwa gore na o be a reng. Ke a le leboga bana bešo ba tšhentšhiretšo ka moka mo gohle le ka be le gona le yona ntate Mokoto le yona se Selebo, ke a le leboga ka moka ga lena ke re Modimo a be le lena, re bulegile mahlo le gono re tseba go rapela. Ke a leboga ke re Modimo a be le lena. Danko.